mau ke pantai nih Lamber nih. Ah, Udah bawa kamera. Iya, udah siap-siap ya. Ah, tapi nggak tahu deh pantainya sama kayak di Kupang tuh, sama kagak kayak di Kupang pantainya. Itu dia, kita belum tahu. Ntar dah kita lihat sini. Ya, liatin, pantengin aja. Yeah! Ya, dia lagi. Bang, bang, Hah? Lagi ngapain, bang? Biasa, lu kayak kagak tahu aja. Hidup gue kan nyantai. Lagi rebahan gue di pinggir pantai nih. Enak. Lu tahu kagak ini di mana? Ini di Pantai Ancol. Dulu jarang yang mau ada mau tiduran sini, orang sampah muluan. Sekarang lu lihat pantainya bersih. Nah, lu pada main dah ke Ancol kalau lu mau ke pantai ya. Enak, gua mau rebahan lagi ah. Wah, beta sudah lama ini sudah main pasir. Oh, come on. Ini sudah lama sekali ini beta sudah main pasir. Apaan sih nih? Siapa yang lempar-lempar pasir sih? Buset. Lu ngapain lempar-lempar pasir ke gue lah? Lampir lu, kaya lu ah. Ah. Kaya banget dasar lah. Oh no! Dude, crap! Ngapain sih lu, Bar? Ah? Ada nyamuk. Ada nyamuk, gua gaplok pipi gua. Ah, gimana lu? Ah? Yeah! Muka lu juga ada tuh. Tuh kan gua bener gua katain nih. Mana? Ada nyamuk tuh, lihat tuh. Aku percaya lu. Iya kan nyamuk. Bang, bang, Hah? Apaan sih? Belum bayar kopi, bang. Oh, ya udah deh. Oh, come on.